Beloved Master Qinghai, beloved Supreme Master Qinghai, beloved audience and all disciples of Master, welcome to this cultural house of Helsinki on this sunny Sunday afternoon to meet our beloved teacher, the highest master, Master Qinghai. We initiates of Finland have been sincerely praying already for a long, long time that our Master would visit here one day. In, the, in this northern country. It's very far away and she's very busy. We know that very well. Today, that deep wish of many hearts has become true. And today is also a very big day in this country, Finland, for countless families, as it is a Mother's Day here. Uh, respected and, ladies and gentlemen, in front of you now sits uh, the highest Mass. And those who have uh, any gifts or flowers to bring to her, so please feel free to do that now and uh, put them. Beside her. So, one more upload to Master Singhai, please. Uh, welcome to King Hai. The next program after Masters received some gifts from our disciples and visitors is that um, we are all very excited to hear thank you, thank you. Master's lecture. Thank you very much. Sanon kerran vielä suomeksi, että jos jollakin oli kukkia tai jotain pientä lahjaa mestariin, niin tervetuloa voitte lahjoittaa. Ja, on vielä... no, mä yritän puhua vähän. Thank you so much for your love. I give you the flowers later. Very difficult to hear from here. Can you hear very clear over there? Yes? Yeah. Does it sound better now if I speak closer? Yes. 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 They understand English. Wonderful people. <laughs> yes. <laughs> yes. Okay. So thank you for pointing out that. Yes. So now it's the master's turn to uh, start speaking and uh, yeah. Thank you. Thank <laughs> you. Thank you. A good, beautiful evening to you. <laughs> How are you? <laughs> How's everybody? <laughs> it is like spring in your country, huh? on kevät teidän maassanne nähtävästi. On kevät täällä Suomessa tällä hetkellä. Ah, yes. <laughs> yes, some technical problem. In Finland, it is uh, spring springtime now. Suomessa ja Hollannissa. Oh, summer, summer, huh? On nyt kevät tai kesä ehkä jo. But it seems like spring to me. But yesterday I walked through the park and near the lake and it still feels a little like spring air and also the new, new leaves that just began to come out. Minulle kaikki tämä niin the springtime always makes people feel good. makes me feel good. Keväällä kaikesta tuntuu aina hyvältä minusta myös. It feels like we should renew our life. We begin everything in the very very enthusiastic spirit. Tuntuu siltä, että meidän pitäisi uudistaa kaikki on semmoinen hyvin innostunut henki näin keväällä.

teidän maatanne ja ensi vuotta sekä tätä tulevaa aikaa kautta. So Koska te ihmiset ansaitsette sen niin paljon. The very fine, very gentle race of people. Olette hyvin hieno ja hyvin hellä ihmiskunnan osa. In just a short time that I have arrived here until now, I have met only kindness and love everywhere on the street, in Se... the store, in the taxi, in the train, the station, everywhere. Se vähän aikaa, mitä olen ollut täällä olevan, kohdannut ystävällisyyttä kaikkien taholta taksissa, joka puolella kaduilla, junassa, joka paikassa on vain ystävällisiä ihmisiä. And the country is so fresh, the air so clean. Everything feels so pleasant to the heart. Mä on niin raikas ja kaikki on niin puhdasta ja kaikki tuntuu sydämeen niin miellyttävältä. Even the water from the tap you can drink so clean. <laughs> Jopa juomavesi joka tulee hanasta on niin puhdasta. Nowadays is it true that can drink huh? Because Onko I drink ottaa, it. Tästä voi juoda koska minä join sitä. I have drunk it this morning. I hope it's okay. Because <laughs> <laughs> I asked the people if I could drink some water directly. They said, Yes, yes. And I was so happy and I, I drank it right away. <laughs> For me, if, uh, the water in the land you can drink directly from the tap is a great blessing because it feels abundant, it feels like you can drink forever and you don't have to worry. Nowadays, not uh, every country's water you can drink. Many countries' water is very contaminated and you have to limit yourself to small bottles and I feel very restricted. tänä päivänä ei hyvin monessa maassa on sillä lailla, ettei tätä hanavetta voi juoda, vaan se, se, on hyvin saastunutta, että täytyy ottaa pullovettä ja juoda sitä. The hearing is okay still, huh? Give me a ja... sign if you cannot hear. Good. All right. Everything when we can use in abundance, we feel free and we feel very, very happy. Kaikkea, jota voimme käyttää yltäkyläisesti, se saa meidät tuntemaan itsemme vapaaksi ja onnelliseksi. Similarly, if we can make use of the blessing of God which is inside us, then we will feel very, very free. Se, jos me se me, paljon, me then we don't even have to pray for God's blessing, it will always be there automatically. Meidän ei tällöin tarvitse rukoa tätä Jumalan siunausta. Se on aina siellä sisällä automaattisesti. And that's what uh, I want to talk to you about. The freedom. The freedom that is not known on this planet unless we know God. Unless we know the freedom inside. The, bliss, the blessing inside. Juuri tästä haluan puhua teille, tästä vapaudesta, tästä Jumalan vapaudesta sisällämme. On onnellista, että elämme sellaisessa vapaassa maassa kuin Suomi. And then we can even sit together and talk about the great freedom of heaven which we can attain right now while we are still working in uh, in this physical life. Tällöin voimme puhua myös siitä vapaa taivaan vapaudes vapaudesta taivaallisesta jo vapaudesta joka jonka voimme saavuttaa tässä fyysisessä elämässämme vielä. This freedom oh my god Tämä vapaus voi voi luoja